aphan si nili nangli-tum kadokaveta hempu kibi kapangtir arni a-Karjong pajirig-lo Karjong penang atum nili Kristian dun-lo lapen lang abaptisma en-lo pualam cicini ni baptisma alam cicini ni lasopena-jok-si alam atum baptisma ke-en lang aparbib ke-en alam citine det pen ali pavidet nasipini lang baptisma alam si nili na atum aphan kiun pen ke klar-sa pen ke thanji aphan si nili ninghang-lo kumani abang jong-si Jisu ke nehempu lapen nangkepajok-i lo pusi aning aklong pen ke kroy pen ke deng abang putin ke alang litum lang abaptisom ke envek nang cia pansi hempu Jisu Khristo hukum pitang-lo Matthew ding ping korar kep ang so krenar kep krisir kep along pulo sininga thak laben pirthe thak kadokaveta kong ne phan ni pitang-lo atheke Jisu aphan pitang-lo lahalo nang tum damra pirthe adang akhei ke do ana tum aphan sang ho pe plangra po sopo lapen karjong gang thiramen pen hala tum aphan baptism pino lake Kristo Jisu ahukum baptism puke lang kapar bipeme aphan si pudamlo mani abang amethang apapen aning chiruisi lapen Jisu ke ne pharmansi thengpar panathak thitang-lo puke kroy ahut pen ke ong pi hakhi atum angno pinsotame alosop aphan settame lang along an japonsi lang baptism pinangji atheke lang arlo par bip peme nangji lapen puthot lang arlo pen ingthur thu nangji chonghoi si lason ke project akang Jisu ke kroy atum mate kroy bang atum aphan kapaklem ja hukum ki piloma la itum sini nangji lang baptism alam kachinidam nangji ke understanding water baptism panit baptismo dia gyan lang baptism ke en alam akachinidam vek nangji akenang sot athepi ke akenang nei ke lake Christian akai akechepe hai pen kedoji lapen kejowan pen kedoji aja kong aphan lo lang arlo kapar bip pen lapen puthot lang arlo pen nangkebar thuke Christian akroy bang atum kopi man tang-lo plang tang-lo a-Arjan akapaklangdam aphan lo lasi lang apapsma ilitum en-lo ladak Kristo ke claim sonpli arjan do 4 stages of Christ's picture Kristo karjo sarita monso ase isi Jisu thilo alangli long nilita thidun det tang-lo Jesus died I died in him Jisu mitru hol moi ter logot mitru holu Roman aning pitrok angdeng so trok ben trok si along pulo ilitum pap aban keplang tutedet ji aphan ilitum pap aning ke hang ke claim aja kong kapavir det jisi ilitum aprang od adur Kristo aphan theng parpana thak kapathi along pithi dun tang pima inudamunit thilot lote alang like pap aja kong an pen jokhlot tang-lo Jisu thilo alang lilong nangli thidun tang-lo hini Jisu pip det tang-lo alang lilong nili jokta pip dun det tang-lo he was buried I was buried with him Jisu kobor dia hol ter logot muku kobor dia hol Roman aning pitrok angdeng so ke thom phli along pulo ilitum Kristo Jisu pen kacelang petji aphan si baptism en-lo ilitum alang lilong thidun lot tang-lo ilitum baptism ke en pen si ilitum alang li long pip dun det tang-lo Jisu aphan pip det tang-lo
nangli baptisom ke en penajok Kristo long pibdundet tang-lo. Ke thom arjan Jisu thurthulo alangli long nili chethe kimi long dunlo. He was raised. I have a new life in him. Teor punuruthit hol teor poramo nutun jiwon palu. Bu adak aturaja kong pen Kristo aphan kitiang bong pen kapereng thu Lasonthotsi ilitum ta e ot kimi pen ke do thek ji aphan jongsi alangli kithi asonthot thisi alangli pen isipet keplangjlo tangte alangli phan kithi pen kapereng thu asonthotsi ilitum aphan pereng thusi ilitum alangli pen isipet keplangjisi pli arjan Jisu aphan rung pondet lo. Nirijokta alangli long rung pondet lo. He ascended. I ascended in him. Teo aruhon hol. Mo ter logot aruhon holu. Ephesus ni pi hini trok long pulo. Ilitum Khristo pen kajelang pet pen ajo. a-Arnam ilitum aphan Khristo aphan pen epithursi. Sining atha Khristo long ipang ni duno. Lang abaptisom ke nangli kithi amelo your funeral service tumar mitrur karjo hose kithi ameke munira phan kapathi jia phan kali lake kithi tanga munira phan akam ke klempi lasonsi atheke nangli Khristo kithi along thidundet tang-lo nangli phan a ot barim an lang abaptisom ke en ahusi pibdundet tang-lo lang abaptisom ke nangli chethe kimi pen akithur thu aphan lo your resurrection to a new life nutun jibon loi tumar punuruthan nangli langar lo pen kapithur ke nangli Kristo along kapinchong to me keplangjlo hu akethan lapen akapacethang aphan lo ilitum jongsi Kristo long tirot lo tangte ilitum alangli long reng ta reng run thu long chi Kristo aphan kithi ang bong pen pithur tang-lo alangli kaita thithu thelo hala pena para kithi Jisu aputhak ajak kong abelo pap anat alangli boy pet kai ke aphan thilo romang ding pitrok aning so narkepen grace long eto aphan handaglo baptismo en tang-lo nangli non ke kapinchong tumila new creation nutun srishti phinia korina ning pi pho ne so kretok si along pulo mani abang jong si Kristo pen jelang pet lo tangte alangli kapinchong kimilo abanan dam tang-lo langnon akimi wang tang-lo lang baptism ke en ke ilitum jirpo jirpi edon erap atum aphan ta ilitum non pen ke adom akhei lapen kangting kung arat angbong avesi halatum pen thangnat akachepo avelo pu alam akapache thang aphalo non pen ke ilitum Kristo pen akajelang pet pensi kapinchong tumi a-Arnam angbong si ke do dunlo pusi akacepak klang-lo lasi lang abaptisom ke en tang atum anta nangli-tum cematha thung peme lapen chini dam peme tha kopia posi nili lang abaptisom ke en ma lapen ake en nangjima la hello pap bari mache the lapen akangsai ke phonang jia ke thipen Jisu theng par pana thak sak dun det lo Jisu along theng par pa thak sak dun det lo lapen non ke Jisu kithi pen kithur thu along pen ke long ache the kimi lang abibzom ke en pen si
nangli la penili long dun lo pu alam pini neli nangli chini pemelo la so achithe kimi pensi reng iverpo la pen la so ahop alam neli anut kaprek aphanta than po than pachini po pusi ke kroi pen si pini nangli neli chepindengtang-lo pualam nang li chepindengtang-lo Lason le nangli klem lote a-Arnam nangli phan akechak tang kachimit me pin ahil jume nangli pipo nangli long lape nangli hemtun aputhak kai keta a-Arnam hir jume lapen aning kang sam nang pidun wer po lapen nang pa pidun wer lo nang la hello baptisma ke-entang nangli Khristo long kithidun lapen kipipdun lapen alangli kithur along nangli lang arlupen kithur lake nangli a-Arjan-lo je nang pinipen ke kapinchong kimilo a-Arnam hirjume ilitum kadokaveta long ta pidudunang lapen nangli-tum hemtun along ta pidudun lo nang a-Arnam apardom lang kang tunay sintagado nang nitumapo nitum pini lang baptismo ke-en alam nitum Charlie long tang-lo lapen pini pe nitum abang putinta baptisma ke-en halabang so lang ke-en jongjong pe plang prera halabang so baptisma ke-en pen Jisu Khristo long kipipdun Jisu Khristo long pakot ke thudun thu labang so achet he kimi pen kedu thek jia phan pachamathara kai keta baptisma ale lapen ahir jume pache othip lo nang lapen la jungjung pinchong chenang ali pawe sombe plang penang momta pachimatha nang Jisu Khristo kithi kipip lapen ki thuralam kai keta pachimathara baptisma lam pen aning pachipapira pe kroi tha ahir jume ja kongolong dia phan nang phan chordom lo hala tume hem jong si keso de dokok pulo tangte keno a-Karjong dokok pulo tangte nikang samse a-Karjong dokok pulo te hala tume hem along jong si akak prek katora do pulo te hem pu Jisu Khristo amen pen sini pulo hala tume hem pen damon hello non la pen ang pangthir non Jisu amen pen sina chordom lo amen puthot mo ro chi tong thulo nang lan se pini nang tum pen je than tek cholo kardong